Subaru est essentiellement connu pour son Impreza Sadler Rally. Mais le constructeur japonais a d'autres modèles dans sa gamme, dont ce Forester, un SUV au faux air de break concurrent des Tiguan et autres RAV4. Pour une fois, ce SUV n'existe pas en 2 roues motrices et impose les 4 roues motrices en essence comme en diesel. Quel que soit le carburant, le Forester a droit à l'architecture typique de Subaru, les cylindres sont à plat. Notre version XT, la plus puissante, utilise un 2 litres turbo essence de 240 chevaux associé obligatoirement à une boîte à variation continue. À l'intérieur de ce Forester, l'accueil est assez agréable visuellement avec une sellerie cuir et un toit vitré ouvrant 2 cirés sur notre version XT. La planche de bord en plastique moussé présente bien. Petit bémol pour le combiné GPS autoradio dont la manipulation n'est pas des plus aisées. On note la présence d'un mode X qui prépare le Forester aux escapades hors bitume. À l'arrière, l'espace est généreux pour les jambes et les têtes. Le coffre souffre d'une capacité modeste vu le gabarit avec 450 décimètres3, soit moins que les 470 décimètres3 d'un Tiguan pourtant nettement plus court. Avec 240 chevaux, ce Forester est le plus puissant de la gamme et n'a aucun mal à accélérer franchement, même si la variation continue gomme la sensation de pousser. On évite toutefois l'effet mobilette d'une Prius quand on enfonce l'accélérateur car le couple maxi est bas dans les tours. La boîte laisse même la possibilité d'un mode séquentiel avec commande au volant. Côté châssis, ce Forester est surprenant de confort malgré ses roues de 18 pouces. On déplore quelques mouvements de caisse lors des mises en appui, mais ensuite le roulis maîtrisé permet de passer vite en courbe. Le Forester souffre essentiellement d'un manque de notoriété face aux Tiguan, RAV4 ou Qashqai bien plus connus. Il a pourtant de beaux atouts comme un très bon niveau de confort, de la place pour les passagers et un équipement assez complet même s'il n'est pas tout à fait à la page. Le gros point noir de notre version vient de la consommation. Subaru annonce officiellement 8,5 litres au 100 et 197 grammes par kilomètre de CO2, avec encore en l'air 5000 € de malus écologique. La version diesel, certes moins véloce mais avec un moteur plutôt agréable, se contente de 5,9 litres et d'un malus de 1500 €.